Kabylie News Télévision d yiwet la chaîne talwit, d yiwet la chaîne i d-ittawin ɣef ccbaḥa, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa idurar-is, ccbaḥa tuddar-is, ccbaḥa n tarwa-ines. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen. D yiwet la chaîne i yetteddun s ttawil n Google Annonce di YouTube, akk d kra n lemɛawnat n wid i tt-ittwalin. Tzemrem ula d kunwi ad d-tikkim deg-s, ad d-tɛeddim deg-s, ma yella tettaṣlem-d yid-neɣ, akken ad ɣ-id-temlem, ad ɣ-id-tefkem tiktiwin-nwen, ad ɣ-id-tefkem leqdic-nwen, ad t-id-nesɛeddi.